No puede crecer el nivel de mi rival. Estás metido en una caja de cristal, igual que en mímica. ¿Quieres que siga? Para ser sincero, el Chuti ya no es freestyler, se convirtió en Velázquez porque se ha callado y pintó el aire. Pero te aseguro que tú no lo tienes muy claro. Hoy yo voy a ser el árbitro del flow y la cadena más expulsado. Querías ganarme y está muy complicado. Te equivocaste, bajiste y gol ir hacia el otro lado. Yo solo quería darle el gol a mi equipo, porque yo no soy como estos tipos en el micro y tan solo quieren mencionar a todos los favoritos. Yo soy diferente y la gente sabe que yo acabé de ganar, que me gano, cacha. Mi papá empresario, creí que lo que tiene le llegó solo. El trabajo real, yo sí también lo valoro. Soy amigo de mi nana y también de mi mayordomo. Y también de tu mayordomo, los huevones son iguales, yo diría que son pololo. ¡De callarte, pedazo de perra! ¡Y lo gritaron! Pero es que yo sí te veo hacer. Ahora que tenéis mi contenido, intenta igualarme el doble tempo. Pero no me importa porque la verdad soy bueno, por eso que yo no meto nada de relleno, porque estoy matando esta mierda a todos estos raperos. ¿Sí? Te puedo ganar incluso siendo tan bueno que no tengo que rapear con esta weá, te dejo en el... Y yo te mando pal. Esa simple de rapear, loco, tengo que ganar. Porque así de simple, loco. ¿Por qué me gritan tanto? Si es que tiro esas rimas por debajo, no me escuchan tanto. Si yo te escuché tanto, pero... Güey, y si esto fuera Chicago, soy Elliot Ness imponiendo la ley. Que tú no me lo pones y ya no lo sabéis. Se acabó tu tiempo en rap, ahora dedícate al skate. Porque sí sé hacerlo bien. Y si quieres le doy vueltas y le caigo también. Pero ok, hermano, tú inténtalo, pero sé que no tienes habilidad. Así que no te preocupes, traje casco de seguridad. ¡Oh! ¡Oh! ¿Vale? Como si tú fueses mudo y tú fueses sordo. ¿Vale? Pues dámelo cuando quieras, Lasky. Manos arriba, manos arriba, manos arriba. Y entra. Yo. 3, 2, 1, Ok, ¡tiempo! tenemos defectos, esto es lo que yo traje, entonces era... Perdona, es que me metió demasiado en el personaje. ¡Joder! No veas, chaval. ¿Sabes que improviso por ello y hago un lío? Así también gringas. Me falta una rata. No estabas tagueando, estaba escribiendo tus rimas baratas. No, hermano, no quise escribirla. Justamente yo te genero un impacto. Vos recién quisiste tirarla y sacaste 4. Mirá cómo te cabe. 6. Gato. Decime si está escrita. La reconcha de la lora como la gente palpita. Así que vengo yo el soneto. Miren, él es Papo mi objeto. No le griten Teo. Si vieron Madagascar, no se burlen. Si en algún momento llegamos a rapear al Teo, la forma en la que sonríe es un cosplay del Rey Julien. Chuti, el que siempre te gana a ti, siempre pierde contra ti. ¿Por qué lo haces para presumir? Si tú estás más por la verga, pendejo, siempre pierdes contra mí. Yo. De los robles, vos volás en el suelo, yo bailo en la tierra de los pobres, que te quede bien en claro, no me importa que sean nobles, los mato con armas de doble filo y la mandoble. Hey, pobre es tu mente, pobre es tu saliva, y si estás colgado en mi piel, la única forma de que vos llegue arriba. No me incentivan, yo no pienso gastar saliva, porque solo hablas de gilada, y a la gilada... La vida.
¡Súbenlo! ¡Toluca! En 3, 2. Aparentemente llegas en momentos inoportunos, en los que saben que te voy a dar por culo. Hablando de las vergas, tenemos algo en común, que tú tenés como un caballo, pero yo la verga como uno. ¿Para qué decir más? Si querés te lo traduzco, que por este tipo de eventos no te queremos ver más. No me quieren ver más, arazocas. Ve caer a la Virgen de Guadalupe. ¿Quieres más que se eduquen? Traigan ese 4, yo hago que la chupen. ¿Te gusta Street Fighter que la catapulten? Díselo, Sónico. Se quedó callado porque ya dominé por todo el estado. Ya está bien complicado. Otro batallón que Stigma ha regalado. ¿Lo entendiste? Ahora mismo vengo sobres. No ven que yo traigo un Nobel y ahora mismo soy el hombre. Como que lo ponga que le eduque, es normal que aquí repercute. El verso que te traigo es serio, que desde el principio yo lo supe. ¿Quiere levantar las barras? Esa mierda yo la supe. Bienvenido al Street Fighter, yo te aplico. Cuenta chistes, no tiene nada para hablarme, seguramente que el tema ya lo perdiste. ¿Cómo? ¿Viste cómo se agachó? Eso predijiste. No estoy muerto de lo culero que reafaste. ¡Me dormiste! ¡Te dormiste! Eso le dice a la gente, pero lo que hace parece un chiste, de verdad que no es inteligente. Como para el hip hop, tú nunca vas a ser un referente. Y camarón que se duerme. Pero sabe que no tiene nada para hablarme, seguro no lucha. ¡Vámonos! ¿Qué sé yo? La gente me escucha. No es la primera vez, Mecha, que usas zapastrucho. Tampoco te me hagas el original ni el sneaker, que a mentiras estúpidas se le pega el aplique.